guys, welcome back to my channel. Jadi di video aku kali ini aku temenin sama ponakan aku sama adik sepupu guys. Halo guys, bilang halo guys. Malu banget ya guys. Itu. Jadi di video kami kali ini kami bakalan bikin tutorial membuat squishy. Wih. Jadi bahannya ada spons. Kita squeeze dulu ya. Pecah guys. Wow. Next itu ada lakban. Dan ada tisu ya, dan juga ada pewarna. Jadi apa warnanya guys? Sekarang kita perlu juga gunting guys. Sekarang kita buka dulu ya. Sebenarnya aku pengen beli itu yang tebel 3.500 tapi udah habis guys. Jadi terpaksa deh beli yang ini. Ya kan? Naila ini pemalu banget guys. Naila. Cara ini tuh kayak harus dibuang dulu. Sebentar ya. Kita buka dulu. Oh my god, keras banget guys. Bau lah. Hah? Ini keras banget guys. Naila ini diem guys mulai dari tadi. Sekarang aku mau bikin apa ya? Aku mau bikin emoji deh. Sekarang kita bentuk dulu polanya ya guys. Bulat ya guys emoji. Tapi terserah kalian aja, kalian mau bikin apa. Aku cuma bikin tutorialnya doang. Dan ini dia polanya udah bulat kan guys. Aku mau tebalin dulu. Nah ini dia udah bulat. Sekarang kita gunting ya guys. Mereka itu cuma lihat aja guys. Jadi mereka nggak ngapa-ngapain guys. Oke. Hah? Siapa? Ini dia udah aku potong. Sekarang kita rapiin ya guys. Mereka diam doang guys, nggak ngapa-ngapain. Mereka itu pemalu banget guys. Biasanya kan aku sama Mona. Apa? Oh boneka. Biasanya kan aku sama Mona sama Nanda. Sekarang aku sama mereka berdua, ya kan? Iya dong. Halo guys, bilang. Guys. Betty juga. Guys. Keren ya guys, kecil-kecil guys, udah tahu guys. Iyalah, jangan gigit tangan, nggak boleh. Rigit. Disapuin nggak? Kemana Bete? Raf, jangan. Inggit. Itu sebelah. Nah. Dulu deh kesini. Dan ini udah aku rapiin. Sekarang kita pakai ini. Tisu bilang. Tisu. Ya pintar Naila. Kan dia udah berani bicara guys. Ada motor guys, sorry ya kalau berisik. Soalnya di sini tuh kayak rame gitu. Sekarang kita selotipin deh guys. Apa ini namanya? Selotip bilang. Iya. Selotip. Apa selotip? Nanti kami mau bikin video bareng. Aku bakalan bikin video bareng sepupu sama ponakan aku lagi ya guys. Tapi bikin video apa ya? Ini dia udah. Sekarang kita gambar deh guys. Ada bebaik sama fisik. Sekarang jangan nakal Betty.
yang kayak gitu sama kameranya. Sekarang kita warnain deh guys. Aku mau warnain karena emoji itu biasanya aku mau bikin emoji galaksi ya guys. Sekarang aku mau warnain, ya kan Naila? Warnainnya tuh susah guys, ternyata perlu ini tuh nggak bisa diwarnain, robek terus, jadi aku mau ganti dulu ya tisunya. Ini ya guys, udah ke tisu, sekarang mau kita gunting dulu bawahnya. Kalau yang bulat tuh mudah banget guys, ini dia boleh kayak gitu dicoret terus. Jadi kita gunting dulu bagian sini. Sekarang kita ambil lagi selotipnya guys. Kenapa? Ini dia udah, aku sekarang mau hias aja yang biasa-biasa aja guys. Lihat kamera. Lucu kan? Lucu lah. Lucu lah. Mau diam Baiti. Apa itu Les? Oh itu squishy. Dia nunjuk squishy guys. Soalnya di kamar aku banyak squishy. Sekarang udah jadi guys. Lucu kan? Ini tanpa double tip ya guys. Sekarang lucu. Sekarang aku mau kasih packaging guys. Sebentar ya, aku cari packaging. Ini ya guys udah dapat. Itu squishy. Lucu kan? Kita masukin dalam packaging biar hasilnya slow. Jangan macam. Sekarang kita selotipin deh guys. Ini hasilnya super cute banget guys. Suka banget. Suka nggak? Suka banget dong. Dan ini dia udah jadi, kita squeeze. Oh my god, ini slow banget. Slow banget guys. Ada lubang. Sini teh kamera. Di kamera. Aduh, ini ada lubang, jadi aku mau selotipin dulu guys. Ih, diam dong. Mereka tuh kayak nggak mahir gitu ikut video direkam gitu, jadi ya gitu guys, pusing. Oh my god, slow banget guys. Dan segitu aja video dari aku. Jangan lupa di klik like, comment, share, dan juga subscribe. So thank you for watching. Bye bye.